Besut ci mapacang, besut ci mapacang, besut ci mapacang. Nah, kéngkén, men pas kéngkén to. Pas perawatan, Nyai. Kéngkén. Yé, saya tawang nyi kacamata gaul, saya tawang nyi. Oh, tuh, kéto. Tawang nyi rai to, ibu ada di bucu to. Yén ibu to tawang nyi. Benar. Ah, yén ibu to kaca-kaca adané. Oh, tuh, kaca-kaca. Mana, mana kaca to apa adané? Yé, né kacamata adané panjang awak. Bisa? Yé. Kéngkén to, tuh, kaca to adané kacamata. To, yén ibu to tolih nyi. Oh, yén ibu to kaca-kaca. Kaca-kaca. Oh, yén cang kacamata. Mana kéto? Né kaca, né mata lah, nyi. Saja jelemané né. Oh, nah, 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 coba buka. Rai. Ya. Mara galang gumi tawang nyi. Pas kéto né, ha. Mak kacamata apa mai ija ya? Yé, ija kadén nyi meli, ija kadén nyi kadén meli. Ija meli kaca kéto. Di Pasar Kodok. Bener, apa sisa-sisané né lung-lung abang. Lanjut, Rai. Eh, terus. Ama, Eh, ganas nih. Wéh, wéh, kéngkén nak lingsir to. Eh, Apa jalané? Jago dini jani nggak di wang jero, di jagat irah kéngkén terus. Ngiring guru. Ngiring daripada sepemargi Ida Ratu Hyang Betari, men kéngkén dulu. Rai. Ya. Aduh, ada tas iraga di diri jagat irah. Benar. Kéngkén swadarman iraga dadi panyeroan. Nah, saja. Swadarman iraga dadi panyeroan. Nah, kéto siapa Ida nak apa dan Ida Hyang Betari segitu. Penting ngedengaran kasar, saja ya Sang Hyang Surya. Saja pesan. Dari Nyai ngomen gelah nangkil, gelah malu di tetamana. Oh, gitu. Nah, sebab itu lantang-lantang lo. Agak gancang, nah, pajalannya dan lerena. Mari, mari. Inggih titiang. Ratu, muang leni. Inggih titiang Ratu Hyang Betari. Apa? Ipun Ratuné ngeliak sampai mari. Inggih sayuwakti pisan. Sampun uga manusa desti bunuh bunuh. Sampun uga nyembah kelawan ipun. Oh, samian nika jin, samian nika nyembah linggih Ratu kan sapunika. Apané niki ipun Ratu ngeliak? Oh, kéto munyin lo. Ratuné liak. Ratu liak aja kayang dedemit, kayang tekek, tutur beté to, ya nyembah kan itu to. Nanti ke Nyai sing kéto. Bener. Wake wak sisian apa sih ya? Wah, Inggih, titiang jagi. Ari Baru. Inggih, titiang Ratu Hyang Betari. Matur pun lawan pun tuh. Apa pun pikir-pikir. Nah, lautang, lautang matur Ida Hyang Betari lo. Nah, suksma titiang Ratu, sasuhunan titiang. Walen ateng ira. Pamedale Palungguh Hyang Betari sakadi sakumangkin. Yén wéntenan ketel mawacana, durusang, durusang Ratu mawacana, Ratu. Inggih, Ratu Hyang Betari. Sayuwakti kari raos saking titiang. Sapamedal Ratu Hyang Betari sakadi mangkin. Napi sané jagi pacang baos, durus-durusang mabaos. Segera. Walun asa raris angucap. Nah, sugra titiang Ratu. Durusang, durusang Ratu mawacana, Ratu. Tan tiang uning, tan tiang tatas. Pangucape nyunyur manis. Saja pesan lo. Coba ilo tingalin to. Ritatkala Ida ngucap, jeg cara madu merawa kéto manisné lo. Nah, dong Déwa Ratu Rai, dijalé, ah. Jangan liang ini di jagat gadong sing ada lo. Bener. Uduh, Nyai. Itu kono, jani kénkén candrané nyak lo mawalan apa sih? Jani, jani nyantokin kemu ke diri aja kénkén kena lo jani. Sewiréh lo sisya paling kuat, paling andel. Nah, lawan tamu. Nah, sugra titiang Ratu Hyang Betari. Yén kénten yén babaos Palungguh Hyang Betari, titiang Luh Rarung sareng adin titiang Ida Sang Rai, ngudiang titiang ten nyarengin. Yang mangkana sampun angkir. Warung muang lagi. Enak, kita pakai. Kemarin kayangan. Tuh boleh dilapak. Mati, mati. Ini yén sapunika baos Ratu, titiang jagi sareng ada titiang Luh Rarung, bakal jelas mangkin mrika ka pura dalem, ka kayangan dalem nika. Inggih. Mangke aku nang ketika mangke, lumampak ketika lumampak. Mangke buat kami saya. Ah, ngeranjek banget. Kéto koné lo, jani, jani raga, jani ngiring, jani ka pura dalem. Jangan jelas ya, patih mantri, jani Ida melinggih ka Malinggih dumun kaprayogan sakéto, Rai. Yén sampun kéto, durus, durus, durus. Pengawas. Belum masuk.